Ger nû îbadeke bi serê me de hat nayte wesifandin li alem û hikûmetekê ji me re nekir û alemekê ji me re nekir û îbade bi serê me de hatin. Belê îro em talba heqê xwe dikin kel Umm el-Mutehîde, el-Hiqûq el-Însan, Mujtema el-Dewelî, Hikûmeta Iraqê, Seyîd Mistefa el-Kazimî em talba heqê xwe dikin ke innehu ev qaymeqaymê me û her du midûr nehyayê me Ev sê salê di wan temam bûn ke tewhîd şixulîn îdarê bi rê ve dibên, feraxeke vala bû girtîne û gelek zehmet kêşayne û me navî xêrî qirara xelkê Şingalê qaymeqaymek ew midîr nehya bête danîn. Li in em me zehmet kêşaya û şeş mihafize çûn me çiyayê xwe neda me erdê xwe neda û em jî ciz'ek ji Iraqê ne telba me el hikûmeta Iraqê ye ke şe'b mesder silte ye. Îro şe'b vî tiştî qebûl bike me divî hikûmeta Iraqê jî Vî tiştî qebûl bike. Herê Êzidî temamê çayê Şingalê ez Xelef Teala me nebiyê hemûyê şero me. Eva 17 salê min li Ewropa ez eyşî me. Ez hatim destê xwe bigime destê vê rêxistinê bi xwedêtî û biratî û bê fen û bê xiş ez xilmeta miletê xwe bikim û xilmeta êstayê bikim bi vê van hevala re. û ez îro dibêjim bêyî vê lijnê û vê YPŞ'ê û vê vê rêxistinê îdarek çênabe ma bi raya van Êzidiya be û van xweyê çayê Şingalê be û rêzê silavê min ji hemû re hene û ez memnûnê hemû me û ez hatim geşt me vê rêxistinê bi dil û can û û bi qeweta xwe û bira û biraziyê xwe û înşellah ez texsîr nakim bi qeweta Tawisî Melek û Şêx Mend Paşa Xelef Teala Nebiyê hemûyê şero û kitek kitek nikare îdarekê ew ke bêy raya vê meclisê û vê rêxistinê. Û li pêşê de min dibêjin Rebbil Alemîn van şehîdên me birehemîne, camêr bûn. Em her zanin fermanên me rabin weke Elmê Şîxadî gotî. Fermanek heye wê li me rakin, wet'ê me xweş e wê xerakin, wê zêr û malê me li xwe belakin. Ji wê banke birayê mezin ferman tên û ser me lezên, dînê şehîdin ji me dixwazin, çend hemû ji ser vî dînî û ji ber vê êzidîtayê ev ferman li me radibin û bila êzidî zanibin. Êzidî naşkên înşella û bêje kaw xafilê li bê êqîna, keriye mîhat bê xweyîna, bax û bûstana kes tê nîna. Kesek nîne heyfêt bira jê hilîne. Kurê min î kiçkî pêş çavê min e, xwînî birînê wî nasekine, got min diyekî namûsa mitanî. Min bar kine wî siltanî, min şîr hilkêşa xwîr herikî weke kehnî. Şixula me yê bi zehmet e, qeweta me bi Xwedê û Tawisî Melek e. Melek Şerfedîn pişta me ye îşela û Rebbil Alemîn van şehîdê me birehimînê. Û ez hîvêş Êzidya dikêm, Êzidiyên me berê xwenden de yekû dîtirê û hele hele bi tifaqê û hele hele bi yekû dîtirê bên û ez hîvêş miletê xwe dikêm em Êzidî belengazên bilanekê de miradê edûl xwe nekên û berê xwenden de yekû dîtirê û Êzidtayî gelek a û însanê bê xîret bey bê îman e heke çend malê vê dinê hemikê malê beşerîkî be xîreta wî nebe îmana wî nîne çima dibêjin xîrete ji îmanê ye hecê tifaqê geriya ew jî xîret e. Ew jî xîret e û ew jî şeref e hecê tifaqa milet geriyam hîvêş milet dikên evêt heke berê xwe dine yekû dîtirê heke ji ser hesba be heke ser çi tiştî be bilanê êzidî berê xwe nene yekû dîtirê û hele hele bi yekû dîtirê bin û em wek ez wek kurê Îdwê Xidiro bavê min î çilegira ez jî hine elmî şîxadî zanêm û ez micêwrê kela xelqema sîvêş êzidiya dikêm bilanê êzidî berê xwe nene yekû dîtirê. Û sîvêj xortêd Êzidya dike. Xortêd Êzidya vê hêza YBŞ'ê û YCŞ'ê û Êzîdxan hê asayîşa Êzîdxanê qewî bikin û û bila wisa qewî bikin heke karibin pişta dijminê Êzidya bişkênin û heqî û qanûna me dîtî her hizbeke hatî û her hikûmeteke hatî qanûna me dîtî ev qanûna YBŞ'ê asayîşê YCŞ'ê Ev qanûneke a rast û dirist me nêv xwe de dîtiye, her hizbeke hatî me xiyanet li bal dîtiye, her cêşekî hatî me xiyanet li balê dîtiye, her her yekî hatî gotî ez ê Şingalê xwedî derkevim me xiyanet li balê dîtiye, heta niha me xiyanet li bavan nedîtiye û ilmê xwe wextê camêrê Mele Şerfedîn hatî çayê Şingalê jê re kirîne qewat û jê re kirîne mergeh gotine Şerfedîn here çayê Şingalê. Camêr Şerfedîn gotê ku çaye û fere û hidûde ne cihê xelkê xafilî mefsûde ye, edabê de berwan yekî mehbût e ji Şerfedîn re. Camêra kirên û qirara hur dane camêrê şerfedî her însanekî xafil ba şerfedî wê wî ji ber xwe avîje û şerfedî wî li minteqê de nahêle û her serketina me êzidiya ye.